Kwonka ziri successful. Hati iwe owakugambira ngu turi hanu? Nyowe nkaba narabireho aha nabareeba. Kare tema. Wanenda tumwite tuta? Tumuzoe n'emyenda tuginage nanga? Na niinyenda mumutemeho amaraka. Kyonka kiti. Na n'omukiwato weena. N'omukiwato. Iruka! Zedi! Haraka haraka. Zo! Zo! Murahuka. Akantu. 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 Reeba akantu. Kandi reeba akantu. Reeba akantu. Ekyatuma nakweta omu sipiidi manya ntakikugwa n'aha n'entuura ndikugira nti ogu omwana ahagaba ki bamwitsire habaireho ki? Nogamba eriya birthday ei watushangiremu kuriya Kyarusheeshe? Akeeki kayatwanjuriire Byaruhanga nka boyfriend we. Namukora niwe yabaire ari omugyenyi mukuru iwe ku ariwe oizire late. Manya Byaruhanga naaza kumwanjura nyowe nkaba namugambiire hanuya ngu Byaruhanga n'owangye. Ku yaaherize kuruga hanuya, baakwatagana na Byaruhanga baaza n'aha Obu birthday. bakaba batuura nibakwatagana tihaine ekintu kyenga aha. Nyowe ekinkumanya, akaika akamutwanjurira gye ngu ni boyfriend weye aha birthday. Nyowe akaija hanuya naamugamba yanga Byaruhanga nti manya nti karakumanya nti eh nti noriya nti nanye nakumanya. Nti eh nti waamanya omuntu ogu bigumaho bagumaho noriya musherekyezo akora ki? Agaruka. Nyowe ntamanya nti bakagumizamu. Hati nyowe eki naayekugambira tikihari naza kukutondorera byona. Ningira ku oriyo naakora. Akika ka nayenda amagezi mingi. Mazima mazima nakimanya ngu ni boyfriend wawe kandi na namukora agaruka amwanjura shana akaba atakukimanya ngu noija. Ahabw'okuba nyowe ninyijuka ku yabire yaherize ati kumwanjura niiwe zakureeta. Ndiho naija ningira okareba ebyagizire omu maisho. Hatiya nyowe eki nanyenda kukugambira nka munywani wangye kumpwera kukutaho nyowe nanyenda ngyende kwesiga Esiga ebya Ruhanga kandi bata. Ogyende omu oyiheho okukagura akakoryo koona orebe kukora ebintu bya Ruhanga wamuhiga ekigambo buri wamuhihamu eky'oburyo amusome. Kwera omwana we Ati omuntu ngu nyowe nkaba ntakakye expectinga ngu nabaasa kunanka kukunda nakiisa kurugiirira nyowe oku nabiire nindeeba kwonka. Kwonka niiwe kariyo kakushaba kwera ebya Ruhanga ti wa mistake kwonka nyowe tinkumanya ti mistake ahabw'okuba akamutwanjurira gye aha birthday hati tukore ki? Ati wantuma kuhinga buzima. Obwo bwo ningubaasa gira oti kye niinyenda mukuteera aha layini. Ati yo kyaraga senior wangye antekiiremu nanka egi nanka amafiisi g'okukora gye. Hati nibaasa kuba Yego mwana obwo nandikora bano wamakanika kwonka ahabw'okugira ngu wanteerera speed speed nyatereka Nanye n'abakwagala bakora gye kubanga nyine eri empango hati nanye ndikutwara esimu. Kari memory card. Ya memory card. Ati ogitwara. Ati orikutaba omukora byona. Immediately watandika oti noyetwara okumureeba. Hati waheza kugirekodinga byona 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 ebiraabeho ninza kukugambira noija nobindeta nindeeba. Ku araikiriza nimba nkamugira ari omuki nakiiki wenka akumwenda niko kazi keye nareetera omuze Nakwetegyereza. Hati nyowe wakukora kubanga Ekyo kyo kyakwa buzima. Ekikora esimu gimpe. Nyowe ku ndahikayo tindiza kuhika nintekaho rekoda ntakagize eki nagamba. Reero tureebe eki araagambe wenka w'omuntu. Akiki nyowe nashanga harimu nk'enkorigana yoona Akiki na Byaruhanga ninza kumanya nti nti abantu ka bataine saasi mazima ka tutabaire turiisa bakituheereza pocket money tukakaheereza reero nkakoza kuza kwiba abashaija baitu. Nangwa shi nintamushoboorora byona namushoboorora buri kimwe ntamanya ku Maawe hati naareebeka gye nyiriire ntamanya omutima gwazayo kare. Hati noona eki twaza kukora, reka ngyende butakiizire. Reka ngyende, reero ndeebane nawe, reero tureebe eki turaagaruzeho. Ninza kugyezaho buzima, naakugira nti tiwantuma kuhinga, tiwantuma kuhinga. Ninza kukuheereza buzima ekyo ekikuheereza edakiika nyowe naaza kuzayo, mbanze ndeebane nawe. Hati oku oragyenda n'okurabira aha omuhanda ogurikushuma omu faamu, ogyende, you know. Kare bambi kamuteere aha layini tureebe omuntu nangwa okukwibira omushaija n'ekintu kibi munonga omuntu kukoza omu suwaani yaawe otakagwa reka nshuumeyo naanye beitu ho nihashuumika egyo enjura yaagwa reka nze heze eshaaha reka nze heze eshaaha reka nze heze eshaaha mureebe otanshendekyereza buzima hati. ibiri, ina, emwe. Tori omusazi? Tindi musazi. Eziri zingahi? Emwe, ibiri, ibiri, eshatu, emwe. Eki n'egiki? Kibuuka. Omushaija akahuriire. Hati ekikutiire aha niki? Embeera. Embeera y'okureeta y'okureeta kukora muringo ogu? Embeera niyo empiza. Embeera y'okukora muringo ogu? Embeera niyo empiza aha. Mbeera ki? Okaba ki? Obworo, embeera n'embeera. Obworo n'embeera nibyo byakuhikiza? N'embeera byona nibyo bimpikiza. Hati obworo kwonka oramanya orikutubeera ori omusazi. Tindi musazi. Tori omusazi? Tindi musazi. Tori omusazi? Tindi musazi. Ezi ni zingahi? Ibiri, emwe, ibiri, emwe. Tori omusazi? Tindi musazi. Emwe waagaita emwe okaihaho emwe ni zingahi? Emwe waagaitaho emwe okaihaho emwe, nookwata egi ogigaita ahari egi, ogyeza kugigaitaho ogaruke ogiihaho hasigaraho emwe. Ibiri waagaitaho ibiri okaihaho ibiri ni zingahi? Nookwata ezi ibiri ezi ogaruke okwata n'ezi ozigaitaho ogaruke oihaho ezi hasigaraho ezi. Hasigaraho ibiri. Omushaija tari omusazi ogwo. Ogu ngu gahuriire. Hati eki oraakore, Kuruga muri egi mbeera ahabw'okuba nashobora kushanga muri egi mbeera egi ndaza kukwata nk'omusazi nkutware omu irwariro tugume tukukingirane tukusibe. Wahurira? Eki orakore ruga aha oije aha poriisi tukuhe emyenda tukuhe amaizi onaabe ogaruke omu mbeera zaawe za buri kiro. Aha poriisi aho mutwire nimubihana n'abandi ninga niinye mwayenda kutandikiraho? Amazima itwe nikwo tukora kwonka Abandi tutwire turabayamba mu bindi bintu kwonka itwe twaza kutandikira ahari oku kuyamba muri egyo nshonga ahakuba egi n'enshonga y'amaani. N'okwifa amaizi oku gariyo naho ninza kwogyerayo mbonere. Hati gyenda n'oyoge ojware eyindi myenda ahakuba nashobora kubugana ori oti ndaze kukoma. Wakyenga? Yego. Barakweta oha? Nyowe? Beyendeza. Hati beyendeza. Wamara oije aha poriisi tureebe embeera wagitereeza. Ahakuba orabaasa kuruga aha ogyende oze ahandi. Kandi ku oraruga aha okanga kugaruka aha poriisi, ndaaze kukuronda ahu ndaakubonere nkukwate nkukome. Ninza kwoga ninterera. Otere otege eishokye eh, ojware eyindi myenda onaabe. Kwonka akasente tinkiine. Hati omare oijeyo, oijeyo aha poriisi. Waaba otaine akasente tukuheereze ogure engoyi onaabe obonere ogarukeho. Sebo timuzimpeera aha shi? Ingaha ziri okwo, ziri okwo oijeyo omare oijeyo aha poriisi. Kuriya? Tukuheereze Kuriya kuriya aha poriisi kuriya? Niyo ziri? Niho ziri esente. Iwe omare oijeyo. Waaba mukuru, okwate omuhanda oruge omu kasasiro ogyende. Wahurira? Kandi nashusha kubona ndakukoma. Hati irooko ogyende. Ogyende onaabe wamara ogaruke. Ngaruke aha poriisi? Ogaruke aha poriisi tukuheereze esente z'okuba zirakuyambayambaho. Aha poriisi reero? Tihaine enshonga. Kashika mutakugyenda. Reka tugyende. Eh, mazima kwonka ogyende onaabe. Kare Guno omurundi naaza kubona nshanga oboneire. Yego yego. Onu shati mukama nkore ki? Mbaire nimanya ngu naatega akatego aka kugira ngu hati eshaaha yoona owaatsiga ekitookye aha sihaani akaana aku ndaabugane nkagwire reebeka ngu naabirya. Mbwenu hati mazima ga hati kandi hati bo baakimanya hati baagaruka kungwaho n'orutaro. Hati nka hati nkore ki? Eki naakukora naanye ka ngyende. Ekyaro eki nkirugemu nyirireyo hariho nanye nze kutoba embeera nk'abandi. Okuronda oburimu nkaronda embeera ei ndatobe kureka ngu nanye nabaho. Shi washanga aha myaka yangye mazima nahika aha kukora eki nabwo eki nakyo kikarema. Nasobola okunda nimbaasa kugira abu nabuganayo. Reka ncwekanisize aho omu kishaka mbandabande ndebeke ngu nagwera omu muhanda ogwa kuriife. Nituza.